nga makiandingay ken makipaset iti daytoy nga programa ni Apo Dios. Programa tayo iti daytoy nga agsapa biag ken Kristo. Ket sakbay iti amin kasgaganay kakabsat. Intayo pay kantaen dayjay team song daytoy nga programa ni Apo Dios. Isu abiyag ken Kristo ngem sakbay iti amin kakabsat. Kaya't kung ay danon ti panangkablaw ko kadagiti daduma na magipaspaset wenno kadagiti kakabsat na magipaspaset iti daytoy nga programa umuna ni Brother Fred Gane ti Hawaii ken ni Sister Neri, Sister Johnny Galvez ken ni Jennifer Jingjing ken ni Junior na Imbagarabiyo sapay ko ma sadda kay nga sisasalun at nga dimmanon ti daytoy nga rami iti Pilipinas sakit bigat ni nga ti oras tayo kakabsat ket alas 10:08 iti agsapa ti Biyernes. Kastamet dagiti kabsat iti daduma nga pasit ti daytoy nga lubong California ni Jovi Dalit, Sister Nelly Tanaag iti New York ken Gloria Agusula ti ken Brother Pipito iti Switzerland ken ni Sister August iti Maryland ken kastamet ken Jocelyn August iti Nueva Ecija kastamet nga kablawak ni Alan sapay ko maanak ko ta may rubwatyo nga naimbag iti panagbiyahe ni Mage iti panagbakasyon dati iti Pilipinas agraman kini Sania kastamet kini Sherses ki Genedira isudang agbati nga kadwam ni Apo Diyos kumati kadwayo makiadda kada kayo nga kang kanayon. Kastamit kini Jane iti Cavite City, Cavite. Ni Happy kini Alexa. Kastamit kini Ronald isong adda ti barko. Kastamit kini Florence iti Russia ken kastamet dagiti kakabsat tayo ditoy Toronto kanata iti grupo company iti Ilocano Seventh-day Adventist ni Madonna Perez na imbag nga bigat mo ading ken dagiti panglakayen Romeo Ascano Edward Calixtro ni sister nga Eva Dalog ken Francis Cadalog na Imbagarabiyo Florence Reyes ken dagiti duma pa John Sagon ken ni Alin Ibatuan na Imbagarabiyo kadagijay nga sangko may naganan ti pusok kakabsat sila lagip kada kayo nga kang kanayon sapay kumakin ni Apo Dios takadwa kayo ti daytoy nga agsapa ket sakbay ngayon tay tuloy kakabsat kantaen tay paydayay biag ken Kristo.
Kamaminalangitan, itireto yung oras tagsapa ako. Agyaman kami tindid mo salon at sagtunggal may sakara kami. Kat nabalinan mi tirimanon dito eh. Pagdaydayawan tinagan mo, si kamaninting gamit ng tanong kayo, babae mo lang ti panulong at sagtunggal may sakara kami. Sapay ka di apo, tadig siya nagdingdingag. Maluktan na iti puspuso dakat maawatan da amin ti panggap mi. Apay nga gurnong kam dito yung may daton mga daydayaw ti santon anagan mo. Kat sapay ka dito, iti saan uning mabayag, dagindjay nga agdingdingag di pa'y nangawat kin ka. Kat awatin da ka mo tayo nakas personal aman nubot da. Kat intun umay ka, pada-pada kam to kumaamin nga lamit ag gloria nga. Insagsaganam pag yanan nagiti maisalakan. Basta apo di mangipang pangulo ti dito nga programa. Makita ang sangun na problema. Kat sapay ka di, di mo baybayan. Tulungam papigsaam kit di. Dagitoy ka di nga mapaspasama kanya na hanisot pagapuyan ti pamati nakin pamati mi. Nuligat isot makapatpatib karan ti pamati sagtunggal may sakara kami. Kastamat, nga detoy alikaman mi sapay karino anya man ti problema na. Hamo nga kadi istimarem laang tamdi kastana pintas ti panagduyos ti panagdingag dingdingag ket napintas pa panakaipanayag di sa saom. Astamat adu ti basbasol mi ket dawaten mi tinan anay nga pamakawan mo kada kami tamdi ti kasta kanayon nga maikari kami nga agserbiken ka. Dinawat ko amin nagitoy tinapateg anagan na po Jesus. Amen. Thank you very much, kakabsat. Nga nangikanta iti dati nga team song, dati nga programa ni Apo Diyos. Biyag kin Kristo, kaya nagyaman tayo kini manang nga suling. Iso nga nangikararag iti dati nga programa. Ket sapay kumakin ni Apo Diyos, takan kanayon, nga nasalon at tayo amin kakabsat tap no may tuloy tayo dahito nga programa ni Apo Diyos aging gana tiad dapay kundaway tayo nga makipasit iti trabaho ni Apo Diyos. Ket gapo tapatsek ken pagarupag unay nga daytoy nga programa ket dakkel unay ti may tulong na kadagiti kakabsat ken kadatay amin gapo ta ipalagip na kadatay dagiti sao ni Apo Dios iso nga ikarkararag tay ken ni Apo Dios kakabsat ken da kayo nga naayat nga tumultulong iti daytoy nga programa ipangulwan ni Brother Fred Gan iti Hawaii ken ti atin nga asawa ken dagiti ka anak na ni Jingjing ken ni Jennifer ken ni Sister Junida Galvez. Kastamit sapay ko makiniapo Diyos, ta dagiti paset ti familia tayo, isoda nga sanpay ng mawat kiniapo Isus kakabsat, ket manayunan dagiti panakamuda ken panakalagipda kiniapo Diyos inton mga ganda dagiti nga programa kakabsat. Kemsakbay iti amin, kas gagangay, sakbay nga mangitedak ti adal kakabsat, makangagtaypay ti kanta iso nga ipaay ni Mary Bless Mansano iso nga kumakanta tayo iti dayti nga programa aging gana ti adda pa dito'y sakbay nga mapan ija iskulaan manin.
please allow me to say, so that it won't be heavy anymore, as I know. Jesus, please always stay and never leave my side, 'cause I don't know what to do without you, my God. I thank you for the trials that you've given to me. Because of it, now I'm strong and I realize how great is your love for me. Sometimes I cried while kneeling in prayer, 'cause I can't control emotions inside me. And every time I tell it to others, they don't know what to say, 'cause they don't care the way you do. So here I come near to you and say, Jesus, please always stay and never leave my side, 'cause I don't know what to do without you, my God. I thank you for the trials that you've given to me. Because of it, now I'm strong and I realize, Jesus, please always stay and never leave my side, 'cause I don't know what to do without you, my God. I thank you for the trials that you've given to me. Because of it, now I'm strong and I realize. Because of it, now I'm strong and I can see. Because of you, now I'm strong and I realize how great is your love for me. Thank you very much, Blaise. Naimbag nga nagimbag ti kinantam. Mayan nato plaw na iti dayti adalin tayo iti dayti ngagsapa. Ket ulitek ti mangawis kada kayo kakabsat nga makipaset iti dayti nga programa ni Apo Dios. Biag ken Kristo iti Lunes mensahe ti kankanta. Ti Miyerkules iso di kablao ni Apo Diyos kada tayo, ket iti Biyernes akas itoy, mensahe dagiti sasao ni Apo Diyos. So nga wisik ulit ti panakipasityo. Ti pakaipunganan, tadalin tayo ti dating agsapa kakabsat, iso da itoy, masarakan ditoy, Lucas 12:1. Akas ti kunana. Ket idi anaguurnong tilinaksa at tao iti kasta nga agdadarison da rinogyan na a kinunak kadagiti adalan na
agalwad kayo kunana iti libadura dagiti Fariseo. Tay iso ti panagin sisingpet. Ayatin nga kakabsat. Anyat kunana kakabsat. Agalwad kayo iti libadura dagiti Fariseo. Tay iso ti panagin sisingpet. Anya dati sa nga libadura. Salsaludso din tatay ni Cedric no niya dati libadura. Dati ngayon no agaramid katitinapay, pandisal niya. Isun sa dati ti kunada nga data yes, nga mang pabusog. Ijay, pandisal wino tinapay. Ket daytoy kakabsat nga libadura, isumutla ti kunana, kadagiti adalan na, dito'y Matthew 16:5, ket idi dagiti adalan na nakagtengda iti sabali abangir ti baybay, nalipatan da taningikuyog ti tinapay, ket ni Jesus kinuna nakadakwada, kitain nyo, tagalwad kayo ti libadura, dagiti Fariseo ken dagiti Sadusyo. Nga iso da ito iti panagin, sisingpet da, ayatin nga kakabsat. Anya dati nga panagin sisingpet. Kaya't kuman nga ukratin tayo ti Matthew 16, tinasanto nga surat. Matthew 16, nga kastoy tinaaramid idi. 16:1. Ket dagiti Fariseo ken dagiti Sadusyo, imay da asusuuten. Amoy sa nga susuuten. Atay ngay kuwa, sabali nga panao kakabkasat ket kuwa ngay, sursurumbutin da. So mo lang na jay bless? Sursurumbutin da. Wenno tuktukudin da, ti pannakabalin, wenno pannakamo ni Apo Isus kakabsat. Susuutin da. Imay da, susuoten ken dinawat da, kinkwana, nga ipakita na kuma, ida, iti may nga pagilasinan ti langit. Dahita ti panangsusuot da, panangsuot da kini Apo Isos. Nga kunada, ipakitam man kada kami, iti may sa pagilasinan ti langit. Verse 2. Ngem iso si mong batkit kinunana kadakwada. Amoyo kunana, no mumalumen kunayo nasaya atto, tati chimpo, tati langit na labaga. Nay, agpay sugay mo, idi ubingak ket no tumangad ka iti malem ket nalabaga iti langit ket kunada nasaya at ti chimpo. Verse 3. Ket tibigat dakas ita, ti chimpo kunada, tati langit na labaga, ket na ulap. Amo yung arod nga ilasin ti langa ti langit, ngem di kay mabalinan, nga amuan, dagiti pagilasinan, dagiti chimpo, kunani Apo Isus ka dagiti Fariseo, nga mangsusuot kingkuana. Amo yung nga ilasin. Ngem di kay amo nga ilasin ti chimpo. Ket kunana dito'y kakabsat. Verse 4. Ti may sa akapututan adakes ken nakamalala. Agdawat iti may sa nga pagilasinan ngem awan to ti maited kingkuana. Nga nyaman a pagilasinan. No saan ati pagilasinan ni Hunas amam madto, kit binaybayan na ida, kit pimanaw ni Apo Isos. Pinanawan na dagiti ng Fariseo, nga mangsuot ken kuana. Verse 5. Ket idi dagiti adalan na, nakagtengda ti sabali abangir, ti baybay, nalipatan da ti naikuyog, nangikuyog ti tinapay, ket ni Jesus kinuna nakadakwada, kitain nyo ket agalwad kayo ti libadura, dagiti Fariseo ken dagiti Sadusyo.
Verse 7. Ngem pampanunutin ti maysa ken maysa kadakwada akon kunada. Datayo ditay nangikuyog ti tinapay. Apay ngamin kagabsat. Ti pagarop dagitoy nga adalan, may papan iti tinapay, daji ibagbaga ni Apo Isus kagabsat, nga pagalwadan da nga libadura dagiti Fariseo. Kita nyo, siputan nyo kagabsat. Verse 7. Verse 8. Ket idi nga nadlawan ni Isus kinuna na kadakwada. Uda kayo abasitan ti pamati. Apay-apay panunutin nyo ti uneg yung matlaeng, gaputawan ti tinapay yo. Dahil ngamin kakabsat ti ko Nakita ni Apo Isus nga panpanunutin da, gaputa sanda nga naawatan, dahil jay ibagbagana nga pagalwadan da nga libadura dagiti Fariseo. Kakabsat. Verse 9. Di kay pay lamaamuan, ken di kay malagip, dagidi, 5 at tinapay anay waras kadagiti 5,000. Ken nukmano nga alat, tinakopyo. Verse 10. Uray dagiti 7 at tinapay anay bunong kadagiti 4,000 no mano nga alat, tinakopyo. Verse 11. Apay-apay nga rod, adi kay maawatan, asaan agapu ti tinapay kunana ti kinunak kada kayo. Ngem agalwad kayo ti libadura dagiti Fariseo ken dagiti Sadusyo. Eden naawatan da asaan ang nagsao kadakwada nga agalwad da iti libadura ti tinapay no diket sursuro dagiti Fariseo ken Sadusyo. Naalayo kagabsat. Anya ngamin dagiti sursuro dagiti nga Fariseo ken Sadusyo kakabsat. Adalin tayo ang mga lakit na damit ti umasping kada tayo. Nga ti sursuro tayo kakabsat ket kwa. Sursuro dagiti Fariseo. Amo yu ti kaya dagiti Fariseo kakabsat ken Sadusyo. Dagiti Fariseo ket iso dagitoy ti tattao nga dinanon ni Apo Isus. Tayo di dimanon ni Apo Isus ditoy. At dalaang may sa nga grupo ti relihiyon. Kakabsat. Iso dagiti masasao nga Judaism. Daytoy nga grupo ti relihiyon kakabsat, nga iso daytoy ti maawagan Judaism, nabingay ti dua kakabsat. Fariseo ken Sadusyo. Ngem dagitoy nga Fariseo kakabsat, Brother Fred ken Sister Neri, Sabado metlaeng tingilinda. Tawan pay idi tangilngilin ti Domingo. Tasaan pay nga naideklara ken natungpal da di Daniel 7:25 nga balbaliwan ti tao dayti linteg ni Apo Dios dayi may kapat nga bilin nga laglagipem taldaw nga Sabado. Ngem binalbaliwan da iti Domingo kakabsat. Iso nga, dagitoy nga Fariseo kakabsat, sanda nga pinati ni Apo Isus. O muna. So nga ginggana kadagitoy nga tsimpo dagiti Hudyo, nga kadwami di Canada. Pudno launay nga kastaunay ti panang salimitmet da ken panang tungpal da ti lintag ni Apo Dios nang nangruna ti panangilin da di Sabado kakabsat. Ngem sanda nga pinati ni Apo Isus nga iso day Santi Misayas nga urayan da. Iso nga mo ni uno data. Nya baro. Di kat no masabat tayo dagi di Hudyo. Nya nga oray nakapuspos kol ti isno no madanon excuse me. Madanon ti Sabado ket mapanda makigimong nga awan ti makitam nga gusar kadagiti lugan da apay ngamin. Si Drake ti pagpagarop da barok nga aje panang drive da panangimaniho da di lugan da ket may bilang nga trabaho. Tangamin, tinasantuan nga surat kakabsat, ibagana nga dayti may kapat nga bilin, ket nasantuan nga aldaw, may parit tiyag trabaho. Iso nga dagiti nga Hudyo, kakabsat, nga iso dagitoy, tikadwa, dagiti Fariseo idi, kakabsat, nya,
Kastaonay ti panangilin dati Sabado. Ngem ti problema kakabsat aging gana kadagito nga tsimpo sanda nga pinati ni Apo Isos nga isudaytan ti Mesias nga urayen da. Dagiti met sa dosyo kakabsat sanda nga pinati nga agungar ken patsin nga agungar dagiti natay. Isu nga idi ni gayem ni Apo Isos nga Lazaro kakabsat upat nga aldawan kunada nga dagitanem nabuluken. Isu di kunana ni Apo Isos di Juan nagsangit ni Isos. Apay ngamin. Saan nga nagsangit gaputi papatay ni gayem na nga Lazaro, ngem nagsangit gaputi sinaay ti panunot na kakabsat ni Apo Isos, gapu iti sanda nga panamati nga dagiti natay ket mapagungar ni Apo Isos. Ayatin nga kakabsat. Isu nga dagitoy nga faraisyo kakabsat ken sudosyo. Ibaga na datoy agalwad kayo ti libadura dagiti faraisyo. Nga dagitoy kunana isu dati managin sisingpay. Anya ngamin ti sursuro dagitoy nga managin sisingpay kakabsat. Kastoy ti kunana. Gusto dati magna asi kakawos tinagayad. Kasla na santuan kakabsat. Anya bay? Gusto da ti si kakawos anagayan. May kadwa, ayatin da ti maluglugayan kadagiti plaza ken kadagiti natanok atugaw, kadagiti sinagoga, kadagiti simbaan. Ken dagiti kang runaan a lugar, kadagiti ramrambakan, kasta kakabsat ti kasasaad da. Dadya ngay mapanpansin isuda. Dadya ngay maamam mo isuda, nga isuda ket may sada nga nasantuan idinto ta kunanay Apo Isos kadakwada nga managin sisingpet da. Saan nga mayan natop ti sursuro ni Apo Isos ti sursuro da? Anya pay ti sursuro da gitoy nga managin sisingpet a faraisyo. Kunana ditoy isu dayjay sanda nga panangpadayaw kadagti saan a nakagunod ti maysa nga kurso a pagadalan akas kinunada kini Apo Isos kastoy ngamin ti kunada kini Apo Isos kakabsat. Kayat kuman nga basain iti sanda nga panangbigbig gaputan ni Apo Isos kakabsat ket kwa ti ammuda ket saan nga nagadal isu nga no addamet ti kasta nga kababalin tayo kakabsat nga basbasiten tayo dagiti inayaban ni Apo Diyos nga makipagtrabaho ti trabaho na nga pagarup tayo ket sanda nga may kari nga makipagtrabaho gaputa sanda nga naikan iti diploma kakabsat isu dagita ti sursuro dagiti faraisyo ayatin nga kakabsat padayawan tayo dagiti agtrabaho makipagtrabaho iti trabaho ni Apo Diyos. Lucas 4:22 kasi iti kunana ket pinanagnekanda amin ket nasdao da kadagiti sao an atalunggadingan an nagtaod tingiwat ni Apo Isos akon kunada. Saan nga iso daytoy ti anak ni Jose nga karpintero? Gapot amuda nga ni Jose nga tatang na ket karpintero laeng binasbasit da kakabsat. Ket nagsidsidaawan da kadagiti sinasa una an nagtaod tingiwat na. Isu nga may sa kadagiti sursuro dagiti nga faraisyo nga managin sisingpet. Sanda nga padayawan dagiti trabahador ni Apo Dios no addamet kasta faraisyo dagita kakabsat. Apay dayta nga tawa yakit kwa hammot nga naggraduar iji eskwelahan. Agparang meten nga kasla na laing apay ngamin. Sana yang anak ni Jose dayta nga karpintero. Anya pati libadora dagitoy nga faraisyo a panagin sisingpet da. Agparang da anasantuan. Iti matang dagiti tattao ayaten nga kakabsat. Kaslada na santuan tapno mabigbig da nga isu da ket maysa nga nasantuan nga trabahador wenno Apo Dios wenno maysa nga member
kadagiti grupo, dagiti anak ni Apo Diyos, nga pagarup dakit na santuan da kakabsat. Nga sanda nga makita iti kinasanto dagijay nga padada nga tao. Anya pay, tilibadura dagiti nga faraisyo panagin sisingpet. Tilaeng kitkitain da dagiti basol ken kamali dagiti padada nga tao kakabsat. Managbasol data. Kastaya kakabsat iti kwa. Amoyo kakabsat. Kunana ni Apo Isos diti Lucas. Surat ni San Lucas kunana. Sanak nga imay kadagiti nalintag. No diket imayak kadagiti managbasol iti panagbabawi. Iso nga maysa nga sursuro nga managin sisingpet. Panagin sisingpet dagiti nga faraisyo kakabsat. Tila ang kitkitain da dagiti basol ken kamalay dagiti padada a tao. Ken tilibadura dagiti nga faraisyo panagin sisingpet da awan ti ayat da iti padada nga tao. Napalangguad managpadpadakis da nasiglat dagiti matada amang kita ti basol dagiti kakabsat da. Iso nga niya ti ko na ni Apostol Pablo kadagito nga managin sisingpet. Anya ti ko na ni Apostol Pablo. Dito 2 Corinthians 11. Tasinan apostol dagita. Managsisikap da ngagparang da akas la apostol ni Kristo ket saan akan akaskas daaw kunana tauray ni Satanas agbalin akas lang hiltilawag. Iso nga iatin nga kakabsat. No adda kababalin tayo akas jay. Kababalin dagiti nga faraisyo. Ikararag tayo kini Apo Diyos, tekaten na ken balbaliwan na dagita nga kababalin tayo. Napasindayag. Nyabay, apal, managipato, dagita ti trabaho, dagiti faraisyo sinan apostol dagita, managpadpadakis da, ngagparang da akasla apostol ni Kristo, ket saan ang nakaskas daw tauray ni Satanas agbalin akas langhil tilawag. Saan nga rod apakas daawan adagiti katulungan na kunana agparangda akakasla katulungan ti kinalintag. Tati panungpalan da mayan norot kadagiti aramid da. Ayatin nga kakabsat. Awan ti ayat da kadagiti padadahing tao. Managpadpadakis da. Ayatin nga kakabsat. Anya pa'y? Amin. Nga may busor tinasanto nga surat. So nga kitain tayo, dagitar aramid tayo kakabsat. Agyaman kami, Apo, agyaman na kini Apo Diyos, dito yung programa Biyag kin Kristo. Ta ipalagip na kada tayo dagiti balakad ni Apo Diyos ken ipalagip na kada tayo dagiti rebeng tayo nga ramiden. Tapno santo nga masao dagiti pamati tayo ket may karita ito amin iti pagarian ni Apo Diyos. Kumusta mit? Dagiti panagbiag tayo iti imatang ni Apo Diyos ayatin nga kakabsat. Kenti imatang dagiti padatay nga tao. Mabigbig metla dagiti mabigbig da metla ang dagiti panagbiag tayo. Nga saan tayo akas kadagiti faraisyo. Dagiti a faraisyo ket Sabado metla tingilin da saan dangagtaraon kadagiti makarimon. Akas kada tayo.
Amoyo kakabsat ti issue itata. Dito Pilipinas. Bless. Ti issue tata. Sidrik. Dati Marmaritis. Iso dito ti issue tata dito Pilipinas. Marmaritis. Diya ka mo damot ti sa Batista nga Marmaritis kadagito nga chimpo. Bless adda awan. Marmaritis. Adamit kadiditan. When adamit kadi kada kayo nga kakabsat dita ti kastoy. Kadagiti adda kadagiti balasyo ti adamit kadi Marmaritis dita. Anya dagiti nga Marmaritis kakabsat. Isla day kunana dito Proverbio 11 versikulo 13. Proverbs 11 verse 13. Nga dagitoy nga Marmaritis kakabsat iso day kunana ti agalla-allatiw nga agidanondanon iti sasao agipalgak iti palpalimed. Iso dagiti ti Marmaritis. Ngem si tatalinaed nga espiritu na ilimod na ti panggep. Iso deta ti espiritu. Espiritu ni Apo Diyos. Ang nga datay ko ngamin, ay kastoy ngamin, kastoy ni kastoy. Dagito'y kakabsat ti kababalin, dagiti faraisyo. Proverbs 20 verse 19, kunana dagito'y nga Marmaritis. Managipadamag nga agidanondanon. Agipalgak kadagiti palpalimed. Nya ti balakad, di ka nga rod makikuyog iti dayjay. Manginganga unay kadagiti bibig na. Nya ti kunana, di tay kano makikuykuyog kadakwada. Kondisyon ni Apo Diyos. Kaya't ko mga basain, kakabsat. Sino dagiti may kari iji langit, kakabsat. Psalms 15, kastoy ko na kakabsat ko. Dito Salmo 15, kastoy ti mabasa, may papan, kadagijay, nga mga lakit tadda kadatayo mo dayi masasao, nga Marmaritis, kakabsat. Nga kasasaad, dagiti, faraisyo itata, nga agdama itibiyag tayo. Ti saludsod iso da ito, hihuba asin no ti agtaeng to, ita, tabernakulum, asin no ti agnaed, ita nasantuan nga turod mo, saludsod ni Ari David. Dayta magmagna asililinteg, kad agaramid ti kinalinteg, ken agsao ti pudno, manipod iti puso na. Sino dagiti may kari? Nga makipagtaeng, iti tabir na kulunto ni Apo Diyos. Dagijay nga saan, nga managpadpadakes, gaputi dila na. Ket saan amang ranggas ti gayim na, ket saan amang umsi, amay ibusor ti karuba na. Isa dagita ti may kari, iti tabir na kulon ni Apo Diyos kakabsat. Isa nga anda, no adda kada tayo, dayjay sao nga, Marmaritis dayjay, bless. Dati ngay mangpadpadakis. Dagi mangidanon-danon kadagiti saan nga pudno. So nga agyaman aktimay sa nga Pangulo, iti Mountain Province Mission. Diyak ibagbagan, anya nga church dayjay. Binagbagaan na dagiti kakabsat. Ngay katinda dayi Marmaritis kakabsat. Iso nga kababalin, dagiti faraisyo, itatang agdama, iti chimpo tayo kakabsat. Awan ti may kari iji langit, nga kasta ti kababalin na. Sino dagiti may kari, kini Apo Diyos? Dagijay kunana, nga saanda, nga, nya kunana ditoy, day tamagmagna analinteg ken agaramid ti kinalinteg.
nga agsao ti pudno manipod ti puso na. Sino dagiti may kari? Edi tabernakulo ni Apo Diyos, dahita saan amang mamadpadakes gapu ti dila na, ket saan amang ranggas ti gayem na, ket saan nga mangumsi ang maibusor iti karuba na. Ay etin nga kabsat. Isu dagiti ti libadura, dagiti faraisyo, kadagiti nga tsimpo. Adaywan tayo, tasan nga pagayatan ni Apo Diyos. Ket no santay nga ramiden dagitoy, pagarupag. Nga daman, win pagarupag nga may karita ito amin, eje pagarian ni Apo Diyos, iso nga insagana na, ngagpaay, kadagijay, nga matalek, ngagserbiking kuana. Sakbay nga panawak, wino sakbay nga sirantay, dito nga programa ni Apo Diyos, iti dito nga agsapa, makangagtaypay, iti kanta nga ipaay ni Mary Bless. Nga kagabsat, Diyos mi nga managayat Apo agyamang kami. Tibalakad mo kada kami, nga kayat mo nga san mi nga aramiden, eso da dya libadura dagiti faraisyo nga managin si singpet. Pudnula unay ay Apo Diyos nga ni Satanas aramiden na amin dagiti kababailan na. Tapno may siya si kami, iti panagsirbi miking ka iti matalek nga panagsirbi. Nga aramiden ni Satanas dagiti amin nga pamayan, nga iso di panagsususik dagiti anak mo. Aramiden amin ni Satanas dagiti saan nga napintas nga panagtitimpuyog dagiti anak mo kagapu ka dagiti panakatungpal tinaisurat diti na santo nga surat. Nga iso di panagpipin na dakes ti maysa ken maysa. Makitak Apo nga dagitoy nga trabaho ken aramid ket isu ti pagayatan ni Apo ni Satanas. Ket pangaasim Apo, talwadan na kami. Daytoy panaka balin ti dila ti tumunggal may sa kada kami nga giibkas kadagiti saan nga makaayo ti imatang mo ken padami nga tao, tulungan na kami kadi nga magtingnan. Bendisyonam dagiti panagbiag mi Apo. Lagi pam nga tao kami nga managbaso. San mi nga kabalan nga balbaliwan dati na imbasulan nga panagbiag mi Apo gaputa iso tinakayan na kami. Pangaasim Apo tatubayan dagiti panagbiag. Ket dagijay nga naka-open dagiti Facebook dakin YouTube. Parparihon na kami. Nga nadaman dagiti kababalin mi Apo balbaliwang. Kadi. Ikan na kami ti puso nga managbutang ken managtulnog king managayat kadagiti padami nga tao. Pakawanam dagiti basbasol mi Apo. Ket iyawat mi nga rod dagiti biag mi iti dayting aldaw king ka. Aldaw nga panangisagsagana mi manen ti biag mi iti aldaw mo nga nasantuan. No daman ti masaksakit kadagiti kakabsat mi Apo agasam ida. Dagiti awanan ti kanen ikam ida. Dagiti agladladingit liwliwa mi daket dagiti adda kadagiti pagbalodan pagawanen ida. Agyaman ak Apo tadenggaw ken sumbatan. Dagiti nga pagpagaasi, tadawatek ida tinaga ni Kristo kapuni. Amen. Dito yun nga naglipas, ayatin nga kagabsan. Dahiti programa ni Apo Isos, programa Biag kin Kristo. To'y kabsat si Evangelist Alex Galayetes, din ang ipatangat ang tikantay so ni Mary Bless Mansano, ti Master Control tayo so ni Cedric ken ti panangan antabay ni Uno. To'y kabsat yo. Bye-bye.